Witam, dzisiaj zrobimy sobie sałatkę z białej kapusty. Do tego będziemy używać główkę kapusty, marchewkę, pietruszkę, cebulę. Zaczynamy. Kapustę białą kroimy w pół i siekamy drobniutko. Do tego dodajemy posiekaną cebulkę. Dodajemy posiekaną pietruszkę. Marchewkę ścieramy na tarczce. Wszystko dajemy do miski. Solimy. Pieprzymy. Odrobinka cukru. Ocet albo sok z cytryny, kto woli. 2 łyżki majonezu i wszystko mieszamy dokładnie. Życzę smacznego.